Бисмиллах. ХӀара кхайкхам сотрудникаше бу. Вай сатийсам бу, шуна юккъехь хӀинца а шорта нах бу аьлла, АллахӀа нийсонна тӀе бохуш болу некъ дӀакъевлина боцуш. АллахӀа нийсонна тӀе сехьа довла дегнаш дӀакъевлина доцуш. ТӀаккха иштта вайна хетар бахьана хӀун ду? Вайца сих-сиха цӀера эцу сотрудникашна юккъера нах зӀене бовла, делахь тхо кху юккъера дӀадовла лууш ду. Иштта хӀун совет тур дара аш, тхо муха дӀадевр дара олий, иштта сих-сиха вайца зӀене буьйлу. ТӀаккха и бахьана долуша дӀаязъеш ду хӀара хабар. Украинехь тӀом болабалли, милицехь балхахь берш динах кхетар бахьана долуша цу юккъера дӀаваллуш вара-кх, дӀавала лууш верг. Украинехь тӀом болабалли хала дацара цу юккъера дӀавала. ХӀунда аьлча цу хенахь ахчанаш дала дезаш хьал дара-кх балха воьдучо. Цундела цара атта дӀаволуьйтура, кхинарг шайна балха эца, шайна ахча даккха. Ткъа Украинехь тӀом болабеллачул тӀаьхьа балхара цхьа а дӀаволуьйтуш вац. Балхара дӀавала дагадеана, кхузара дӀавала аьтто бац цунна, кхузара хьо дӀавала гӀортахь, хьо чувуллур волуш ву хьуна, хьо вуьйр волуш ву хьуна бохуша, иштта кхерамаш а туьйсуша, нах балхара дӀаболуьйтуш бац эцу Ӏедало. ТӀаккха хӀокху тӀаьххьара кхаа шар чохь и балхара дӀабовла лууш берш чӀогӀа дукха гулбелла цигахь. Цхьаберш кхерабалар бахьана долуша, тӀемах кхерабалар бахьана долуша, шаьш цига тӀеме дӀабохуьйтина кхоьруш, иштта дӀабовла лууш бу. Цхьаберш баккъалла а и харцо юй кхета а кхетта, балхара дӀабовла лууш берш бу. Иштта шорта гулбелла бу цу балхахь, цигара дӀабовла кхоьруш. ТӀаккха адам дийна мел ду, цуьнан АллахӀа харжам битина бу-кх нийса некъа тӀе дехьавала. АллахӀа и некъ дӀакъовлуш бац цуьнан. Хьо дийна мел ву, нийса новкъа тӀе сехьавала аьтто болуш ву. ТӀаккха хӀинццалц хьо цхьа ямартхо шен некъа тӀехь хиллехь, сехьавала йиш йолуш ву хьо, цхьа къонах дӀахьуш болу некъа тӀе. Цу хӀуманна дика масал ду Халид бин Валид бохуш сахьаби хилла-кх, АллахӀ реза хила цунна. Цкъа дуьххьара ша керста волуш, уггар дика адам дуй за всю историю человечества, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан дуьхьал ваьлла тӀом бина ву-кх иза. ТӀаккха дукха хан ялале, АллахӀ къинхетамца, АллахӀа дог хьа а диллина, пайхамаран сахьаби а хилла, АллахӀан некъахь къа а хьоьгуш, ша валлалца иштта и дахар дӀадаьхьна ву-кх иза. ТӀаккха хӀара Украинехь тӀом дӀаболабелча, вайна гуш дерг хӀун ду? Россин политика муха йолчух тера ду? Уггар хьалха, хӀинца ша мел долу къаьмнаш дуй, Россехь долу. Уггар хьалха, уггар дукха нохчий байийта ойла йолуш болчух тера ду-кх уьш. Ша волу нохчий цу тӀеме дӀавотар вара цара, и хӀума шайн карахь хилча. ТӀаккха тахана, хӀинца шу балхахь дерш дац, шу использовать деш ду Россияс, и Нохчийчуьра и нах хьа а гулбеш, цига дӀабахийта. Тахана шу использовать деш ду цара, амма и дӀабахийта нах дӀабевллачул тӀаьхьа уже массово шу а дӀадохуьйтур долуш ду. Хотя хӀинццалц а дахийтина шу, но дукха ца дахийтина шу. ХӀинццалц болх бинарш дуй, хьалхе дуьйна болх беш хьабогӀуш берш. 10 шо хьалха балха хӀиттинарш, 15 шо хьалха балха хӀиттинарш а. Шу пока Ӏаддуьтуш ду, амма и дӀабоьлхуш берш кӀезиг лой, шуьга уьш хьа ца гуллой, иншаллахӀ, шуьга уьш гуллур бац шуна, ма хета. ТӀаккха шу цига чу кхуьссур долуш ду. Аша тахана деш дерг хӀун ду? Шаьш цига дӀадахийтар просто откладывать деш ду-кх шу. Цкъа хьалхе шайн къам хьалха цига чу а кхоьссина, тӀаккха шу тӀаьххье чудуьгур долуш ду цига. ТӀаккха и хӀума вай нохчийн къоманна гуш ма ду иза. ТӀаккха ца гойла а дац иза. ХӀунда аьлча шен чуьра кӀант дӀавигча, шен вешин кӀант дӀавигча, шен йишин кӀант дӀавигча, шен шича кӀант дӀавигча, иза массарна гуш ма ду иза. ТӀаккха и собар кхачалуш ду нехан. ТӀаккха уже цу хӀуманна билгалонаш ю. ХӀинца вайн тӀаьххьара хезаш йолу новосташ, и собар уже кхача а дина, кхача а делла, шуна дуьхьало ян уже нах дӀабуьйлуш бу, алхьамдулиллахӀ. Нах самабовлуш бу. ТӀаккха нах кхеташ бу, шаьш паргӀат ца довлахь, хӀара сийсазло шайна тӀе дӀайийр йоций. ТӀаккха цу юкъа бахана болу беллой бу бохурш буй, сотрудникаш олу-кх вай царех. Цара ойла езара, делахь жима хьалха а хьаьжжа, вай нохчийн байинарш муьлш бу те? И нохчашна зе хьаьнгара хилла те? Хьо тарихе дӀахьаьжча, хӀокху тӀаьххьара 300-400 шар чохь кхин хьалха хилларг вайна ца хууш а хила там бу. Даимана а гӀазкхаша дайина ду-кх вай. Даимана а. Уггар коьрта вай мостагӀа, иза тахана гӀазкхи ву-кх. Вай къоман бале ваьлла, хьан да, хьан ден да, хьан ден ден да а доьгӀна хьийзина ву. Тахана хьо царна тӀе болх беш ву, амма цара хьан дайша хьийзина, хьан нанойша хьийзина. ТӀаккха вай сатуьйсуш ду шуна юккъехь кхетар болуш нах бу аьлла. Цхьа жимма и боьршал, къонахал, цхьа жимма шайгахь йисина нах шуна юккъехь бу аьлла хеташ ду вай. ТӀаккха вай зӀене буьйлуш а, хаалуш а бу уьш, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цаьрга беш бу хӀара кхайкхам. ТӀаккха тахана дикка ойла еза аша. Делахь, тхо хьаьнца ду те? Иштта охьахиъна хьо буьйсанна сама а валий, 3-4 даьллачунна сама а валий, дикка ойла е. Делахь, со нохчийн къомаца ву те со, я бусалба нахаца ву те со, я Путинан эскар юкъахь ву те, со хьаьнца ву те алий, дикка ойла хьажахьа, буьйсанна сама а валий. 3-4 даьлча сама а валий, охьа а хаий, дикка ойла хьажахьа. Делахь, со хьаьнца ву те? Со Путинан эскар юкъахь ву те? Я бусалбанех эскар юкъахь ву те? Со мичахь ву те? Со хӀун деш ву те? Со сенга кхочуш ву те? ХӀинца ас деш долу хӀума а деш со лахь, со сенга кхочур ву те? Ислам дино хӀун боху те? Иштта жима ойла хьажахьа. ТӀаккха ахь ойла йинчул тӀаьхьа, делахь, со-кх Путинан эскар юкъахь виса веза, хӀокху тӀехь дӀа чекхвер ву аьлла, хьан иштта ойла юьсий, тӀаккха хьан ши чаккхе ю-кх. Цхьа чаккхе муха ю хьан? Бусалбанех карах дӀавер ву хӀокху дуьнен чуьра. Я иза гӀазкхашца дӀа а вахана, гӀазкхи а хилла, царна юкъахь висар ву-кх хьо. И ши чаккхе бен яц-кх хьан. ТӀаккха и ши чаккхе чӀогӀа сийсаза ши чаккхе ю-кх. ТӀаккха нагахь санна, делахь, со кху эскар юкъахь хила йиш йолуш вац. Путинан эскар юкъахь суна хила ца лаьа, со кху юккъара дӀавала веза, со кху юккъара аравала веза аьлла, нагахь санна хьан и харжам хуьлий, тӀаккха кхидӀа долу къамел хьоьга ду-кх. Хьо цу юккъара дӀавала кхоьруш велахь, хьайн цу юккъара дӀаволлуьйтуш вац ахь багӀахь, кхин агӀо ю хьуна хьан, хьажал. Хьоьгахь герз ду, хьоьгахь удостоверени ду, хьоьгахь информаци ю. Изнутри и болх бойуш ву. ХӀинццалц айхьа лелийначун тоба а дина, цу Путинан эскарна дуьхьал вала аьтто болуш ву-кх хьо. Дукха нахехь боцуш болу аьтто белла-кх хьуна АллахӀа. И Путинан эскарна и хьайн ницкъ дуьхьал баккха. И хьайн возможность юй уьш дуьхьал яха. Тахана Нохчийчохь цу Путинца вайн чу балийнарш ворхӀ гӀазкхи бу-кх хьуна. Шаьш ду кхузахь главный, шаьш ду кхузахь хозяеваш бохуш. ТӀаккха уьш мичахь бу, хьуна суначул дуккха дика хаьа аьлла а хета-кх суна. Цу АллахӀан мостагӀашний, вай къоман мостагӀашний дуьхьал, царна дуьхьал баккха и хьайгахь болу ницкъ, и хьайгахь йолу возможность. ТӀаккха ахь и хӀума дахь, цул тӀаьхьа хьо дийна а висахь, цу нохчийн къоман хьалха, цу нахана хьалха хьуна бехказло хир ю-кх, баккъал тоба дина хилла-кх хӀара аьлла хетар ду-кх, нахана хьагуш дерг и хир ду-кх. Баккъал тоба а дина, шен са а ца кхоош, шен могушалла а ца кхоош, цу Путинан эскарна дуьхьал ваьлла хилла саг ву-кх хӀара аьлла. Я цу некъа тӀехь хьо дӀакхалхахь, тӀаккха АллахӀан гергахь оправдание хир ю хьуна. АллахӀа сиха нийса некъа тӀе нисдойла шу, цу юккъара нисдан хьакъ дерш.